Cosc ar Chrogaill, scríofa le Heather Pinder agus ealaín le Susan Batori, foilsithe ag An Gúm. Cosc ar Chrogaill. Thug an seabra cuireadh do na hainmhithe go léir teacht chuig cóisir, ach amháin na crogaill! Ba mhór agam tú a bheith ag mo chóisir, an seabra. Spraoi agus spórt. Am, amárach, éirí na gréine. Áit, ceathracha 3, Sráid an Siobhána, an Afraic. Cosc ar chrogaill. Sleamhnaimís isteach sa chóisir agus alpaimís na hainmhithe go léir ann, arsa Slugaire. An-smaoineamh! Ach conas a dhéanfaimid é? arsa Alpaire. Ná bí buartha! arsa Snapaire. Tá seift chliste ar intinn agam. Crogall i ndiaidh a chéile, shleamhnaigh siad isteach sa chóisir. Slugaire ar dtús, Alpaire ansin, agus Snapaire ar deireadh. Ghlac siad páirt sa spraoi agus spórt. Ar dtús, léim Slugaire ar an bpreabchaisleán agus rinne sé iarracht léim chomh hard céanna leis an bhfia. Preab! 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 Agus ghlac Alpaire páirt i gcluiche Cuir Thart an Beart. Tá béirín buaite agam! ar seisean. Wúhú! Thosaigh na hainmhithe go léir ag canadh. Lá breithe sona duit! Tugadh an cáca milis amach ansin. Shéid an seabra na coinnle amach. D'ith Snapaire an oiread sin gur tháinig pian ina bholg. An chéad rud eile, rinne siad ar fad an conga le chéile. Bhí na crogaill i lár báire ag canadh na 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 na. Hurrá! Anuas leis na balúin! Pléasc! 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 Phléasc siad na balúin ar fad. Ar ball, chuaigh siad amach go dtí an gairdín. Fss! Pléasc! Bú! Is aoibhinn liom tinte ealaíne! arsa Alpaire le hiontas. Sul i bhfad, tháinig deireadh leis an gcóisir. Ghabh Slugaire, Alpaire agus Snapaire buíochas leis an seabra agus. D'fhág siad slán ag na hainmhithe eile. Bhí siúlóid fhada abhaile rompu. M'anam nach raibh an cóisir sin thar barr! arsa Alpaire. Thar cionn! arsa Slugaire. Ach fan nóiméad! a scread Snapaire. Ná habair! Rinneamar dearmad na hainmhithe go léir a alpadh! Cóisir an Sioráf! Tseachtain seo chugainn, Dé Sathairn 16ú Meitheamh Teach an Sioráf. Cosc ar leoin! Ná bí buartha, arsa Slugaire agus strios air. Beidh breithlá an Sioráf an tseachtain seo chugainn. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an leabhar álainn sin. Go raibh maith agaibh, a chairde, slán go fóill. Hi, is mise Torin agus inniu tá mé chun iad seo a phéinteáil. Tá cúpla scuab péint agam. Tá na dath tá péint agam, tá péint dearg, glas, gorm, bán agus dubh agam. Tá tá uisce agam agus tá tuáille agam. Ar dtús tá mé chun beag dtús tá mé chun an plúirín sneachta seo a phéinteáil. Tá mé chun beagáinín gorm a fháil. Agus beagáinín agus beagáinín bán a fháil freisin. Níl sé ag teacht amach fós. Agus tá mé chun iad a mheascadh chun péint gorm geal a dhéanamh le haghaidh an plúirín sneachta seo. Ó, is breá liom an dath seo. Anois tá mé chun é a phéinteáil leis an gorm geal geal seo. Péinteáil gach cinn. Mar seo. Agus anois tá an plúirín sneachta agam. Agus anois tá mé chun beagáinín den glitter a chur air. Oops. Nach bhfuil sé go hálainn? Anois tá mé chun an fear sneachta seo a phéinteáil. Ar dtús tá mé chun fháil beagáinín bán. Agus beagáinín dearg le haghaidh scaif agus hata. Anois tá mé chun hata a dhéanamh leis an dearg. Agus an scairf freisin. Anois tá mé chun é a ghlanadh san uisce. Agus cur é ar an tuáille. Anois tá mé chun an bán a chur air. Mé chun an bán a chur ar aghaidh. Síos anseo. Agus síos ar síos air. Anois tá an barr sneachta déanta agam. Anois tá muid chun an crann Nollag a dhéanamh agus is breá liom é seo. Ar dtús, beidh an glas á fháil agam, beagáinín glas a fháil. Iontach. Agus tá mé chun é seo a phéinteáil leis an glas. Anois, tá mé chun beagáinín glitter a chur ar an glas. Agus tá mé chun an réalt a dhéanamh as an gorm geal seo a rinne mé. Agus tá an pota chun bheith beagáinín dearg. Agus tá an crann Nollag seo críochnaithe. So tá iad seo na 3 rud na 3 rudaí Nollag a phéinteáil mé. Slán a chairde! Haigh, is mise Muireann agus is breá liom a bheith ag seinm ceoil agus ag canadh.